Garo Hills-ni NGOs-rangko case register ka·anina sing·doaniko Conrad Sangmako dakata. Garo Hills-ni NGOs-rangko case register ka·anina bang·a Garo Hills-ni manderang Meghalayani skotong minister Pa Conrad Sangmako matnange media-na parakata. Garo Hills Autonomous District Council-o gital CEM-ko songanina A·chik jat ong·ja, Newar jat mande A·chik jatni chokkiko ra·seke atchongna man·jawa ine NGOs-rangni rakken jegalaniko dakengon NGOs-rangko case register ka·anina Garo Hills-ni bang·a manderang Chief Minister Conrad Sangmako matnange media-na parakataha. Shillong songjinmao Khasirangni Scorpio bolsa aro silai ge·gittam ra·e katoba mamung action-kon ra·ja, ma action ra·na kenama Khasi Hills-ni manderangko Chief Minister Conrad Sangma ine sing·doaniko dakataha. Ma Khasirangna dingtang mancha mikkang nitee dakasama Chief Minister Conrad Sangma? Da·alo A·chik a·songo Garo Hills Autonomous District Council-ni gital CEM ong·na man·jawa ine jegalaniko Garo Hills gimikni manderang dakengon NGOs-rangko case ka·aniara na·a an·tang jattangko chonika gita ong·a. Na·aba saksa A·chik mande ong·achim, Mister Conrad Sangma ine sing·doaniko Garo Hills-ni manderang dakataha. Cabinet Minister gimikan Khasi rara ong·ani giminsa CEM-ni chokkiko gimaatgen ine compromise ka·asama ineba duk ong·prete Garo Hills-ni manderang sing·doaniko dakatskaenga. Ka·sapae A·chik jat gimik ka·saesa nang·na vote on·e da·alo na·a CEM ong·na man·enga. Uni gimin ka·sapae jattangko chonike ropanabe na·a Mister Conrad Sangma. Kangal aro cholgri mandeni gamchatgipa jaksichi na·a Chief Minister ong·na man·ahaniara bilongen Isolni ka·saanichisa ong·na man·a ine nikna man·a. Jattangna kam ka·anio politics kal·e roani kam dongja, kakket aro bebeo kam ka·e a·songko siloro namroatanian Isolni aro mandeni nikanio nambatgipa ong·a. Da·alo nang·ni jattangni gimin niwake donganiara bilongen A·chik jatko chonikchongmota gita chinga Garo Hills-ni manderangde nikchongmotengaha ine kobolna Garo Hills-ni manderang parakataha. Congress MLA-rang ma·brangtokengjok. Meghalayani sakbonga Congress MLA-rang aro NPP-ni gisepo janggil gita agangrikaniko dake an·tangtangko mai mikgadango dongenga, ma·sikujaenga ine warachakenggipa dol AITC-ni dilgipa Dr. Mukul Sangma Sukrobar salo kobor ra·timgiparangna aganaha. Anga uamang sakantikon ma·sia aro uamang maiko dakenga, maiko agangrikenga ua gimikkon ma·sia. Ia sakbonga MLA-rang aro NPP-ni gisepo ning·joljol agangrikanirangko dakenga, uko CLP member-rang ma·sia ine NPP baksa bakrimenggipa sakbonga MLA-rangni gimin sing·anina Mukul Sangma aganaha. Uamangni agana kattarangko nirikon, uamang position-ni gimin name rongtaltokjaenga aro uamang an·tangtangko badia biapo ong·gen ukoba ma·sitokjaenga ineba Dr. Mukul Sangma agandapangaha. A·dokko sason ka·gipa aro warachakgipa dolde dongtelna nanga aro political party pangnan jujagrikani dongaia, ian democracy-ni bewalde indaken ong·aia ineba ua aganaha. Mitam manderang sasonni bilo ong·jaode dongsiksaka aro mitamde politics-o donga gimikan sasonni bilo ong·kamna sikgiparang gnang indiba miksonganide uamang manderangna dangdike on·na sikanisa ong·a ine Dr. Mukul Sangma aganaha. Seoke watatako man·gipa politician ong·na namen rakbegipa kam ong·a, dilgipa ong·nara sika indiba re·dilnara choliskaja, indaken bon·kamao jajae an·tangtangni daitko ma·sitokja. Anga ong·a obostarangko aro uamangni katta agananirangko nie dongengon uamang jajaenga aro uamangko dilgipa dongjaenga, uni a·sel indakgipa obostarangona uamang sokangaha ineba Dr. Mukul Sangma aganaha. NPP-ni re·dilgipa MDA sorkarina chakpaaniko on·gen ine sakbonga Congress MLA-rang skotong minister Conrad Sangmana bang·gija salrangna skang see on·tokaha. Uamangko kimkim ong·e re·dilgipa dilgiparang dongjani a·sel Congress-ko bon·kimandatna a·bakku ra·e man·gni donggipa sasonni bilo napsikna chol ra·tokenga, maina uamang Congress-ni dongsipa dilgiparango ka·dongna man·jaha, uni giminsa uamang skatang ong·tokaha ineba Dr. Mukul Sangma aganaha. Sakbonga MLA-rangko Congress doloni a·rikalnaba donga. Meghalaya Pradesh Congress Committee-ni padot Vincent Pala, sakbonga Congress MLA-rang BJP aro NPP baksa nangrime rikenggipa MDA sorkarina chakpaaniko on·engani gimin sakbonga MLA-rangko Congress doloniko ra·galnaba donga ine parakataha. Palani parakata gitade AICC sakbonga MLA-rang mai miksonganio MDA sorkarina chakpaaniko on·engachim, a·selrangko talatchina uiatan baksa maini gimin Congress doloniko a·rikalna nangjawa ine sing·doaniko dakanggen ineba Pala parakataha. MPCC-ni gita tom·aniko ong·atanio sakbonga MLA-rangoni sakgni Mohendro Rapsang aro Mayralborn-de dongpaa. Iani bidingo uamangna adita somaiko on·china bi·atapaha. Beben uamangko bichal ka·e rai on·a angni bilni nalsaosa ong·a. Uni gimin anga ia mamlako AICC jako pakwatenga, da·al tom·anio chanchianirangkoba AICC-ona watatgen ine Pala agandapataha. NGO-rang Rakesh Newar-ni kosako jegale February 14 tariko tom·bimonganiko ong·atanggen. Garo Hills-ni nangrimgimin NGO-rang GSU, ADE, FKJGP, AYWO, FAF aro NESO re·anggipa February 10 tariko Garo Hills Autonomous District Council-ni NGEA gadango kam ka·giparang baksa tom·e chanchirimaniko dakgenba ong·gija gipin jat Rakesh Newar Sangmako Garo Hills Autonomous District Council-ni gital CEM songani gimin jegale namnikgijani chinko mesokna re·baenggipa February 14 tarik Sombar salo jinma tom·bimonganiko Garo Hills Autonomous District Council office mikkango ong·atenganiko A·chik a·songo ba Garo Hills-ni kona noksiko songdongenggipa manderangna parakataha. Uni gimin Garo Hills-o songdongenggipa manderang jinma tom·bimongenggipa biapona re·bae bakko ra·enba ong·gija dake A·chik jatko chonike gipin jatko CEM songanina duk ong·ani chinko jinma apsan mesokrimna NGO-rang sakantikon okamatenga. Chinga gipin NGO-rang aro nokmarangni koborko man·soaha. Uamang ching baksa jinmani tom·bimonganiona dongpae bakko ra·aepana ku·rachakataha. Una agreba je NGO-rang ba social organization dolrangba chinga A·chik jat ine on·kangode re·bae tom·anio bakko ra·epachina okamata baksa sakantikon rimchaksoa ine NGO-rang parakataha. An·ching A·chik jat nokdringo gipin Newarko Garo Hills Autonomous District Council-ni CEM ba raja ong·na man·jawa. A·chik jatko NPP sorkari kal·steke roa agre dugaengjok. A·chik jat kensona aro jajrengsona nangengjok. Ong·jaode A·chik jatna on·gimin Garo Hills Autonomous District Council gimagnok. Uni gimin hai A·chik jatni namgnina sakantian kimkro ku·monge warachakna A·chik jatni chokki aro mipalko Newar ra·sekengjok ine NGO-rang A·chik jat sakantikon ku·mongataha.